Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi olop din out of station te thaki jaise. Etu para video khan bi eku update kuribo napari kena ahi jaise. Hoilebi aji toh moi nijor laga station te etu punche para ekta duita kotha aro bi kobole mon hoi kena ahi jaise. Moi laga video shuru nahoa age te last video laga etu olop clarification dibole mon hoi kena ahi jaise. Moi etu koi dibole mon hoi kena thakise, hoilebi out of station thaka para eku kuribo napari kena ahi jaise. Etu bishi manu viewers khan khali etu thumbnails etu he sai kena tate comments dia laga moi bishi jaga te dikhibo parise. Kila mane thumbnail te saise koile Ankit Sajwan toh fake etu apostle ase naki? Hoi kena moi ekta question mark etu bi di kena ase. Tai fake apostle ase hoi kena direct koa laga etu nahoi. Hoilebi ase naki? Enaka likhi kena ase. Kila mane kunba manu etu tai ke fake ase etu koa para etu hosa ase na kinaka ase etu laga hisab para he moi etu likhi kena ase. Bishi manu khali etu he sai kena comments bishi di kena ase. Ami ke he tai ke against kuri ase, Isor ke against kuri ase. Enaka bishi comments moi dikhi paise. Etu para viewers khan, apni khan khali etu thumbnail etu nasai kena last tak video etu sai dile bishi bhal hobo. Kon laga video hoile bi comments dibo koile last tak video etu sai kena comments dile bishi bhal hobo. Moi last video te ekta jaga te bi etu Ankit Sajwan ke against kura laga ekta bi words etu dia nai. Moi tai ke appreciate kurise. Tai hosa laga bi apostle ase. Tai toh apostle kobo pare hoi kena moi tai ke appreciate kura laga, tai ke thanks kura laga etu he moi koi kena ase. Aro enaka manu revival enaka dangor lobo lage. Aro bi enaka dangor loile Naga manu nimite bishi bhal hobo hoi kena moi koa laga etu ase. Etu para kon manu etu video nasai kena comments di kena ase. Viewers khan, apni khan bi morom para jai kena aro bi review kuri sabi. Ena ase koile toh apni khan bi buji jabo hoi kena moi etu ekta koi di ase. Aro moi aji etu kobole mon thaka etu ase koile toh, etia social media te etu dikhi kena ase. Etia fractional tax etu khan toh hoile toh legal ase hoi kena kunba manu koa laga moi etu dikhibo parise. Etu nimite moi tate olop moi laga bhabana ki thakise etu he share kuribole mon hoi kena ahi ase. Etia fraction alag alag tax kura etu legal ase etu koi ase. Hoile bi ami laga hisab te moi sai kena aha time te etu toh legal nahoi, etu toh illegal ase. Moi etu toh kobo pare. Tai koa toh hoile toh poila para tax loi kena ahise enaka koise. Hoi, poila undivided Naga etu time te para Naga manu kinaka government shuru kurise, etu time te tax toh kuri kena aha laga etu dikhibo parise. Hoile bi etu time te toh hoile toh legal ase, moikhan etu kobo pare. Poila Naga government etu form kuri kena aha piche te Naga manu sob bi mon mili kena government bi shuru kurise aro organization bi shuru kurise. Enaka hoina mon di kena freedom nimite, independence nimite fight kuri kena ahise. Etu khan laga tax, etu time te laga tax toh hoile legal ase moikhan toh. Etu toh right ase. Kila mane nation nimite, freedom nimite fight kuri kena ahise. Sob manu nimite fight kuri kena ahise. Public manu, bosti manu, kon bi etu toh against kura laga, ami khan etu nadibo koa laga, etu toh dikhibo para nai. Etu time te poila laga undivided Naga, etu time te sob bi dibo lage laga, thakile bi nathakile bi moi laga nijor laga share toh moi dibo lage laga, enaka kuri kena ahise. Complain kuribo napare laga time etu thakise. Etu nimite etu toh etu time te laga toh moikhan toh legal ase. Etu toh tax kuribole right ase, moikhan etu koi kena ahise. Hoile bi moikhan etia laga situation, etu tax toh hoile toh legal ase koa toh etu toh kobo napare. Etia laga toh hoile toh 30 plus enaka bi koi ase. Kiman tak thake, kiman thake, etia bi kon bi etu toh thik najane naki. Kon bi group laga naam sob kobo napare naki ami laga hisab te. Enaka jaise hoile toh kinaka tax toh legal ase moikhan etu kobo paribo. Poila undivided NNC. Aro etu time te hoile toh khali ekta he ase. Naga nimite, freedom nimite fight kuri kena ahise. Etu time te hoile toh moikhan etu legal ase. Taikhan tax lobo lage laga. Aro taikhan tax lole bi etu toh thik ase. Etu time te laga toh moikhan etu kobo pare. Etia present situation laga sai kena aha time te tax nohoile toh illegal hoi jaise. Moi kile etu illegal koi ase hoile, Naga manu toh etia laga toh hoile toh freedom etu fight nakura hoi jaise. Freedom fight nakurile toh kinaka etu tax toh legal ase etu kobo paribo? Poila laga etu sabi, freedom independence fight kura time hoile toh legal ase. Sob manu bi mon di kene, mon khushi para etu di kena ahise. Kun bi etu against nakure, nadibo etu nakoi. Hoile bi ajikali laga toh hoise hoile independence, freedom toh hatai dise. Etu la kotha he nai hoise. Etu toh illegal ase. Moi etu kobo paribo. Kun manu etia tak bi etu freedom logote khara kuri ase? Independence etu he hobo, freedom etu he hobo hoi kene khara kuri ase. Tai khan laga toh moikhan etia tak bi legal ase. Apuni khan right ase tax lobole. Moi etu he kobo paribo. Naga manu bishi manu bi bhabana nathaki kene, manu etia koile etu he biswas kore, etia koile etu he biswas kuri kena ahise. Hoile bi dimag te bhal para bhabi sabi. Apuni manu ki ki koi thakile bi, apuni nijor laga mon te ki thakise, hosa toh ki ase, etu he loi kene bandi kene thakile bishi bhal hobo. Ekta koile etu hobo, ekta koile etu hobo, etu he nakuri kene apuni laga mon te ki thakise, apuni ki thuri kene ase tate bitor te, etu loi kene jale etu he bishi bhal hobo. Enaka multiple tax, etu toh hoile toh legal ase, moikhan etu toh kobo napare. Public manu hobi, viewers khan hobi, apuni khan bi etu eneka he bhabi kena ase naki? Group alag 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 tax kura toh etu toh legal ase naki? Etia bi etu toh legal ase, etu kobo napare. Hoile bi ekta kuribi na, unity kuri kena ekta kuri lobi na. Etia ase hoile toh, etu toh moikhan legal ase, etu kobo pare. Hoile bi ketia etu multiple tax, alag alag group ahi kena tax kura, etu toh legal ase, etu toh right ase, tax lobole right ase, etu toh ketia bi kobo naparibo. Sob party khan bi ahi kena ekta kuri loi kena Naga manu first para ki fight kuribole ahise, ki lobole ahise, tate ahi kena aru fight kurile etu toh legal ase. Aru etia tak bi Naga manu etu rukhi kena ase, ekta kuribi, ekta kuribi hoi kena koi ase. Jodi apuni khan eneka kuri loise hoile, tax bi bishi pabo ami laga hisab te. Apuni khan ketia bi etu dukh toh napabo, moi eneka bhabi kena jai thake. Bishi manu bi eneka laga bhabana thakise. Moi etia laga nijor laga etu hath charise hoile, moi kha loa bi napabo, eneka moi dukh pabo, eneka hisab thaka para bishi manu bi etu state nachari kena thaki ase. Hoile bi, my dear brothers and sisters, Naga leaders khan hobi, factional group leaders khan hobi, apuni khan bi ebar bhal para bhabi sabi na. Ketia bi apuni khan dukh napabo. Apuni khan ekta kuri piche te bi, ekta kurile bi apuni khan laga tax toh aru bi bishi high hoi jabo. Sob manu bi etu khushi para dibo paribo. Moi etu he bhabi kena jai thake. Etia tak bi Naga manu toh, Naga manu laga nationalism mindset toh chara nai. Etia tak bi Naga manu eneka laga mon toh bishi thaki ase. Dibole mon hoi kena thaka laga. Hoile bi eneka multiple group alag alag thaka para Naga manu alchi hua laga, dibole mon nathaka laga etu he ase. Etia ekta kuri lobo. Etu time te apuni khan ke ketia bi dukh hoi kena jabole nadibo. Moi eneka bhabi ase. Poila khan toh undivided NNC, undivided Naga thaka time te toh tax loile etu corruption thaka laga moikhan hunibo para nai. Hoile bi tax loi kena taikhan thik thik jaga te kam kuri kena aha laga dikhibo parise. Kote ki lagi ase, ki kuribo lagi ase, etu khan sob jaga te ki ki kuri lagi hoi kena sob kuri kena aha laga, corruption thaka laga etu dikhibo para nai. Hoile bi ajikali laga saise koile group alag alag thaka khan tax loi kena nijor laga khushi khushi kuri ase. Corruption bishi hoi jaise. Etu laga poisa loi kena dun dun hoa laga, political leaders khan dun dun hoa laga dikhibo parise. Etu he saise koile moikhan illegal ase, etu bi kobo pare. Kote ki kuribo lagi ase? Nation nimite kam kure toh hoile toh, kote ki hobo lage, kote ki pathabo lage, kote ki kinibo lage, etu khan sob sai kena jaise koile, etu toh legal ase, moikhan kobo pare laga ekta ase. Etu nimite viewers khan aru Naga manu khan, apuni khan etu ki bhabi kena ase? Tax etia laga toh legal ase na nai? Apuni khan bi etu comment section te likhile bishi bhal hobo koi kena moi etu koi di ase. Aru last te moi koi kena jai thaka laga, don't forget to speak your native language. Nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole tu napahoribi. Kote kote thakibi, apuni nijor laga kotha etu tu koi kena thakibi. Ekdin nahole ekdin apuni etu lagibo koi kena Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.